Sælistar. Það eru aðrið skrítið að spila á mótið þeim að þér. Ná, aðrið. Nei, bara þú veist, maður varur að vera í sama liðið og þú. Það eru alltaf verið í sama liðið, ekki? Komur nú. Hérna, hvar geiprættbælið allir? Það eru geipar, ætlaðu að mæta? Já, ætlaðu ekki bara. Kemur ekki með okkur strákunum? Já, ekki leið. Sjá þetta.